Panincap teknologi ring galahé mangkin sapatutnyané prasida kawigunayang antuk generasi milenial sajeroning nglimbakang usaha. Kawéntenan média sosial prasida kaanggén genah nanjang produkipun. Manut akademisi saking Tabanan, Bagus Arya Kusuma, pikobet sané karepin generasi milenial ring galahé mangkin majanten matiosan sareng daweg dumun. Sané mangkin makudang-kudang gatra prasida dangan kasobiahang. Generasi milenial majanten ngaptiang sakancan parindikan sané dangan saha gelis. Wirausahawan mangda prasida nganutin panglimbak jaman. Kawéntenan teknologi informasi ring galahé mangkin banget ngwantu generasi milenial sajeroning nglimbakang usahaipun. Justru teknologi itu seakan sangat membantu kaum milenial, terutama generasi muda yang ingin membangun startup bisnis itu dengan digital, mereka bisa tanpa buka toko, mereka juga sudah bisa jualan barang sebetulnya dengan cara online, dengan memanfaatkan media sosial, itu justru sangat membantu mereka untuk lebih berkembang jiwa kewirausahaannya. Bagus Arya Kusuma ngwewehin sawatara sakancan widang usaha prasida kalimbakang. Ngarepin agengnyané pesaing sané wénten, pangusaha mangda nénten ajerih ngarepin pesaing, santukan pesaing sané prasida numbuhang kreativitas. Pengusaha seharusnya tidak takut menghadapi persaingan, karena semakin besar persaingan itu, kreativitas itu akan semakin muncul dia. Jadi dengan berbagai peningkatan, terutama mutu produk, cara berinteraksi dengan konsumen, memanfaatkan media sosial, itu hal-hal yang akan membuat mereka menjadi lebih dewasa dalam berusaha dan bisa memenangkan persaingan. Mangda prasida ngarepin pesaing ring jaman milenial, produkipun patut kabecikang saha prasida ngagunayang média sosial sané wénten. Ekayana, Bali TV.